Hello, shalom. Jinda thaka Jisu laga morom sob ke share kuri ase. Ami khan laga Bible study ase Matthew chapter 3, verses 1 to 17. Verses 1 and 2 te sa humoi te, utu din khan te John the Baptist Isor laga kotha parchar kuri kena balu laga pahar te ahise, aro tai koise, "Apni khan pap pra mon budli hobi, kile koile tu sorgo rajyo osor hoise," koi kena tai parchar kura ami khan dikhibole parise. Aro verse 3 te sa humoi te prophet Isaiah pra John the Baptist kun pra Messiah ahibole laga rasta banabo nimite parchar kuri ahibole thakishe, tai laga koi kena thaka purana niyam te ami khan yate verse 3 pra quote kura laga Matthew pra dikhibole pari ase. Aro verse 4 te ami khan dikhibo pari ase ekta John the Baptist laga lifestyle, tai laga dress code, nohoile bi tai laga food habits, itu particularly mention kuri kena thaka ami khan dikhibole pari ase. Itu laga humoi te ami khan purana laga niyam te, Old Testament te bi ekta prophet thakishe, jun itu John the Baptist laga lifestyle nishina ami khan dikhibole pari ase, prophet Elijah. Yate pra ami khan ki alag ekta dikhibole pare? Itu laga lifestyle pra ami khan ke ki message punchai ase? Verse 5 te ami khan dikhibole pari ase, tate Jerusalem pra aro pura Judea aro itu laga Jordan osor te thaka pura jaga pra manu khan John the Baptist pra Jordan laga river te baptisma di thaka sabole aro tai pra parchar kura hunibole karne ahi thaka ami khan dikhibole pari ase. Yate ami khan ekta nijor laga life te bi ekta sabole mon thaka tu, apuni aro ami laga life te bi Isor laga kotha hunibo nimite apuni ami kiman dur tak birai kena, nohoile bi travel kuri kena Isor laga kotha hunibole jabole pari ase? Ami khan Nagaland tu tu Christian dominated state ekta ase. Ami khan laga next door te, ami khan laga ghor osor te Isor laga girja ami khan dikhibole pare. Apuni ami humoi ulai kena Isor laga kotha hunibo karne jabole pari ase na nai? Aro kiman dur tak apuni ami jabole pari ase? Aro ami khan verse 6 te sa humoi te dikhibole pari ase, John the Baptist pra jun manu tai pap pra budla hoi kena ahe, itu khan ke baptisma dia laga ami khan yate dikhibole pari ase. Yate ami khan nije laga life te bi ekbar bhabna kuri kena Bible study kura humoi te sabole mon ase, apuni aro ami tu kinika pra baptisma loishe? John the Baptist pra baptisma di kena thaka ami khan sa humoi te, jun manu tai khan laga pap pra budla hoi kena ahe, itu khan ke tai baptisma di thaka ami khan dikhibole pari ase. Kile koile tu sorgo rajyo ahibole thaka osor thaka nimite, itu rukhibo nimite tiyari kuribole karne. Aji apuni aro ami bi kinika tarika pra, nohoile bi kinika ways pra baptisma loi kena ase? Verse 7 te ami khan dikhibole pari ase, Sadducees and Pharisees. Itu Sadducees, Pharisees khan tu kun khan ase? Aro kile John the Baptist tu iman manu majo te Sadducees aro Pharisees khan laga nam uthaishe? Aro tai khan ke warning dishe. Aro tai khan ke galia laga ami khan yate dikhibole pari ase. John pra itu Sadducees, Pharisees khan ke koishe, sap laga khandan, eneka koi kena tai khan ke koa laga ami khan yate verse 7 te dikhibole pari ase. Ketia ami khan itu sa humoi te, itu sap John pra refer kuri thaka tu, itu chutu sap tu hoile tu balu laga pahar te thake, muria laga khuri khan nishina eneka thake. Hoile bi ketia najani kena itu uthai, itu utha samai te jinda thaki kena manu ke jokhom kura humoi te bishi poison thaki kena itu manu ke jokhom kura laga ami khan itu John pra Sadducees aro Pharisees khan tu itu nishina ase koi kena koa laga ami khan yate pra dikhibole pari ase. Yate ami khan aro bi dikhibole pari ase, John pra Sadducees aro Pharisees khan ke koi ase, kun pra apuni khan ke hushar kuri dishe, ahibole laga khung pra polabole nimite? Eneka takhan ke koa laga ami khan yate dikhibole pari ase de. Tai khan kile John the Baptist logote baptisma lobole ahishe? Tai khan laga maksad ekta thakishe, utu ahibole laga din laga khung pra polabole nimite itu tai khan baptisma lobole aha laga itu jani kena John pra tai khan ke itu koa laga ami khan yate pra verse 7 pra dikhibole pari ase. Aro itu nimite verse 8 te ketia ami khan sai, John the Baptist pra koishe de, biswasi khan laga jibon te fruits, guti dhura pra tai laga jibon tu, atmik laga jibon tu kinika ase itu dikhibole pare. Aro itu nimite apuni aro ami laga life tu hoile tu guti dhura ekta hobole lage. Eneka koa laga ami khan yate pra dikhibole pari ase. Yate pra ami khan nije laga life bi ami khan bi ekbar biswasi ekta jibon kinika thaki ase, ekbar nije laga life bi ekbar check kuribole mon ase. Aro verse 9 te ami khan sa homoi te, aro bi itu Pharisees aro Sadducees khan ke koishe, khushi napabi de, apuni khan Abraham laga khandan pra ahishe koi kena. Yate ami khan nije laga Christian laga khandan nohole bi lineage te bi ekbar wapas kuri kena sabole mon ase. Apuni aro ami laga ma baba nohole bi apuni aro ami laga khandan Christian laga khandan pra ahi kena bi thakibole pare. Hoile bi aji yate pra ekta sikibole, janibole para tu, sorgo rajyo jabole nimite nohole bi Isor laga salvation pabole nimite ami khan laga ma baba, ami khan laga khandan Christian khandan pra aha, itu pra ami khan ke sorgo te jabole laga ticket tu napabo de. Ami khan sorgo jabole laga tu hoile tu, itu tu ami khan laga nije laga personal relationship Isor logote thaka, itu pra he ami khan sorgo jabole para, itu ekta ami khan yate pra dikhibole pari ase de. Aro ami khan verse 11 te sabo. Verse 11 te sa homoi te ami khan dikhibole pari ase tinta kisim baptisma dia laga. Poila dikhi ase pani pra baptisma dia, duita dikhi ase Pavitra Atma pra baptisma dia, aro tinta dikhi ase akun pra baptisma dia laga ami khan dikhibole pari ase. Yate verse 11 te koishe, John the Baptist pra koishe, ami pani pra apuni khan ke baptisma di ase, hoile bi moi laga age te ahibole thaka jun laga chapal tu tak bi ami uthabole thik nai. Tai pra apuni khan ke Atma pra, Pavitra Atma pra, aro akun pra apuni khan ke baptisma dibo koi kena koa laga ami khan yate verse 11 te dikhibole pari ase. Aro verse 13 te, verse 13 te ami khan sa homoi te Jisu Kristo Jordan laga river te ahishe John logote baptisma lobole nimite. Aro verse 14 te ahibo. Verse 14 te aha homoi te John pra Jisu ke koishe, "Oh, apuni pra he moi ke baptisma dibole laga. Kinika ami to apuni ke baptisma dibo?" Enika koa laga ami khan dikhibole pari ase. Aro John pra Jisu ke baptisma nadibo koi kena koa laga ami khan yate dikhibole pari ase. Kile John the Baptist tu Jisu ke baptisma nadibo enika koishe? Ki nimite etu rukhabole kurishe? Bhabna kuri sabi de. Yate ekta ki question ami khan bhabna kuribole thaka tu, Jisu tu ekta pap nakura manu ekta, tai logote pap nathaka ekta raja ase. Hoile bi tai kile baptisma lobole lagise John the Baptist logote? Ekbar etu ki question ami sob logote etu bhabna kuribole etu rakhi di ase de. Verse 16 aro 17 te sabo. Yate verse 16 aro 17 te ami khan ekdam important, bishi important ekta ami khan dikhibole pari ase de. Yate Trinity dikhibole pari ase de. Ketia Jisu Kristo baptisma loi kena pani pra ula sat Bible te koishe, sorgo kholishe, enaka koishe de. Sorgo kholi kena, sorgo pra ekta chiria dove nishina hoi kena, Pobitro Atma tai logote aha, etu dikhibole pari ase. Aro awaz ekta, Baba laga awaz koishe, "Etu moi laga morom kuri thaka chokra, jun moi tai ke bishi khushi pai," koi kena koa laga ami khan yate pra dikhibole pari ase de. Yate ami khan Trinity God etu involve kura laga Jisu baptisma lua samai te dikhibole pari ase. God the Father, God the Son Jesus Christ, God the Holy Spirit. Ami khan yate dikhibole pari ase de. Yate pra ami khan janibole pari ase, ketia Jisu Kristo baptisma loi kena etu prithibi te tai ki nimite ahishe, etu pura hobole nimite baptisma lua samai te Trinity reveal kura laga ami khan yate pra ekdam sapha pra dikhibole pari ase. Ami khan yate sorgo kholishe aro sorgo pra ekta chiria dove nishina ahi kena Jisu laga opor te thaka ami khan yate Bible te koi kena thaka dikhibole pari ase. Yate pra ami khan janibole pari ase, Jisu etu prithibi te tai laga earthly ministry shuru kura laga inauguration, Trinity God involve kura laga ami khan dikhi ase de. Aro etu rasta banai dia prophet Isaiah pra koi rakha, John the Baptist pra Jisu ahibole laga rasta khuli dia aro tai laga ministry shuru kuri dia laga etu ami khan yate pra dikhibole pari ase de. Aro aji apuni aro ami laga life te pani pra tu baptisma loi kena ase bi pare, hoile bi Pobitro Atma pra aro agun pra baptisma loi kena ase ne nai, etu ami khan nije laga biswas laga journey te kinika ase, etu ekbar etu hapta bhor te prarthana kuri kena etu bhabna kuribo de. Aro yate ekta asis pa dusra manu khan ke bi share kuribole mon thaka ekta tu ki ase koile tu, ami khan yate verse 8 te koa nishina, ami khan laga life te Atma laga guti, fruit of the Spirit, etu ulai kena thaka, etu bear kuri thaka, etu pra he ami khan laga gospel, Jisu laga morom manu khan logote koa ekta hobole lage. Aji ami khan laga life, ami khan pra preach kura, teach kura, etu pra bi ami khan laga life, ami khan laga kinika daily life te ji ase, etu pra Isor laga gospel message tu manu khan logote, dusra logote kobo para laga ekta living witness ami khan laga jivan pra hobole laga etu ami khan dikhibole pari ase de. Etu ami khan dusra ke bi share kuribo de. Apuni aro ami bi Isor laga ekta image bearer ase. Etu nimite ami khan laga lifestyle hi Isor laga message, Isor laga good news tu convey kuribo de dusra logote koi kena etu sob ke share kuri ase, prarthana kuri kena etu ekjon ekjon logote share kuribo de. Isor pra sob ke asis kuribole ami laga prarthana sob karne rakhi ase. Shalom.